So laso e ga ti sara tënë ti tebe. Kete vidéo so ayeke sara tënë ti mu na ala information ti test ti manteau. Test ti manteau ni ayeke iri ni test ti tuberculose so ayeke sara na tere ti mo. Donc iri ni so ayeke iri ti examen so ti tuberculose ni so ayeke iri ni TB. Donc TB ni ayeke malade so ayeke causer na tere ti zo titene mo yeke partager ni na ambeni azo so ayeke na tere ti mo. Na ni laa TB ni ayeke causer mo na ya ti langue ti mo. Langue ni ayeke na ya ti mo kâ. Donc TB ni ayeke sara mo kâ, et puis mo yeke commencer ti koro aye tongaso. Donc ni laa alege ni ayeke use. Donc ti infection ni. Donc oko ni ayeke sara mo. Donc ayeke gbu mo na ya ti tere ti mo, mais ayeke sara mo malade ape. Donc use ni ayeke gbu mo, ayeke duti na tere ti mo, et puis ayeke causer malade na tere ti mo mingi. Donc ni laa ayeke iri ni active TB. Donc so ni so ayeke causer malade na tere ti mo. So comme mbi tene fade, active TB ni ayeke malade so infection ni apeut ti sara mo malade, sioni malade na tere ti mo. Et puis si tene mo soigner ni ape, donc apeut ti ga na mo ou bien apeut ti fâ mo. Donc mo peut ti kui si tene mo soigner ni ape. Et puis ni laa aye titene ayeke très important titene e stopper ni, et puis e soigner ni hio na ya ti communauté ti e. Ngbanga ti nyen mbi ye ti sara test ti tuberculosis ni? Azo so kue ayeke ga na Australie so na mbage ti réfugié, ayeke hunda ala titene ala kue asara test ni parfois, parce que azo ni ayeke wara infection ti inactive TB germe ni na tere ti ala. Lege titene ala hinga tene ala na aye so TB ni apeut ti duti active maladie. TB germe ni titene ayeke inactive ni, donc mo peut ti passer ni na mbeni zo pepe. Et puis apeut ti sara signe na tere ti mo ti malade pepe. Mais si tene tere ti mo ayeke so ape, mo hinga tene malade ti TB ni ayeke na tere ti mo pepe, parfois mo peut ti mu ni na mbeni zo pepe. Au moins que si tene TB germe ni ayeke active ni, donc apeut ti causer malade na tere ti mo, et puis apeut ti sara mo titene mo passer malade ti TB ni na mbeni zo so ayeke na tere ti mo ou bien na ya ti communauté. Malade ti TB germe ni ayeke sara tënë si tene zo so ana malade ti TB ni kozo na tere ti mo. Donc il faut mo penser pepe atene aga ti causer mal na mbage ti visage ti mo. Jamais. Donc ye ni so ayeke fa si tene mo so mo na TB kozo na tere ti mo, donc si tene mo baa docteur ape, donc TB ni apeut ti ga encore na tere ti mo. Donc ni laa ayeke nzoni si tene mo soigner ni hio, mo soigner ni si tene quand même ye ni mo passer ni na mbeni zo pepe. Nyen laa ayeke impliqué na ya ti test ni? Test ti manteau ni ayeke test so ayeke simple. So ni so ayeke mu ni na n'importe âge so amolenge na akota zo kue. Donc ayeke kete ngu ti yoro so ayeke kpomo na ni na tere ti maboko ti mo. So docteur ayeke hunda mo si tene mo mu na lo maboko ti mo si tene lo kpo yoro ni daa. Ayeke so kete, mais mingi ape. Donc yoro ni so ayeke kpomo na ni si tene asoigner malade ti TB ni na ni. Donc docteur ni si tene lo hunzi ayeke mu na mo rendez-vous ti 2, 3 jours si tene mo kiri kâ si tene atene na mo résultat ti examen ni. Sioni mbage ni parfois ayeke rare. Donc si tene akpomo na yoro ti TB ni, parfois réaction ni ayeke sara mo kete. Ayeke sara kete, si tene mo yeke baa place ti sérum ni, sérum ni ayeke so kete so na place akpoma na ni so, ayeke so kete. Et puis na temps so aso, donc ayeke commencer ti sara. Et puis si tene akomanse ti sara so, donc ayeke tene, donc il faut mo koto place so ape. Si tene mo koto place so ayeke sara mo sioni. Donc ni laa, donc signe ti TB ni laa ayeke sara tongaso. Donc place ni ayeke suku, ayeke komanse ti sara, donc il faut mo toucher ni ape. Et puis il faut mo kanga ni na bandage ape parce que il faut mo za ni tongaso, et puis mo za crime na ndö ni ape. Donc na place so ayeke sara so. Ni laa, ti tene après 2 semaines tongaso, donc docteur ni aye ti tene mo gue kâ encore ti tene lo baa ni. Comment mo peut ti wara résultat ti test ti mo? Donc azo ti docteur ni ayeke ida ti tene mo kiri kâ encore na ala, ti tene ala baa mo na ya ti lango use ota tongaso, ti tene atene na mo résultat ti examen ni. Docteur ni ou bien infirmière ni ayeke baa ndo na ndö ti maboko ti mo so akpo lani na ti sara test ti TB ni, et puis ayeke mesurer ni kâ na kete ye tongaso ti baa ni, ti tene résultat ni, ti baa résultat ni, ti tene abaa résultat ti examen so asara lani na tere ti mo so. Nyen laa ayeke tene si test ti mo ayeke négatif? Donc ayeke sara tënë, donc atene TB so kota koro ni ayeke na tere ti mo pepe. Ou bien kota koro ni ayeke sigi na tere ti mo, donc azo ni ayeke baa ni na tere ti mo pepe. Si tene résultat ti kota koro ni ayeke négatif, so ni so atene il faut mo pense atene mo ke duti na ni tongaso ape. Il faut mo gue encore si sara examen ti kota koro ni. Parce que mo peut ti duti na tere ti zo so ayeke na kota koro na ya ti 8 semaines passées. Asigne ti kota koro ni so ayeke sara na tere ti mo ayeke mo yeke koro mingi, et puis kate ti mo ayeke so. Donc si tene mo baa ye tongaso ayeke sara, il faut mo gue encore ti sara examen ti kota koro so. Encore, donc si tene mo na sida na tere ti mo, et puis asara test ti kota koro so. Donc ye so résultat ni ayeke ga compliqué, ayeke sara complication. Donc ni laa docteur ayeke hunda mo encore ti tene mo gue mo sara examen ni encore ti tene abaa ni. Nyen laa ayeke tene si test ti mo ayeke positif? Donc ayeke sara tënë atene mo na kota koro na tere ti mo. So ni so ayeke tene mo na kota koro ni na tere ti mo ayeke actif. Donc mo yeke mu kota koro ni na mbeni zo pepe. Au moins que kota koro ni aduti na ya ti langue ti mo, ni laa mo peut ti passer ni na mbeni zo. Ye so mo ye ti sara, il faut aye ti tene mo gue encore na hôpital ti sara examen ti kate ti mo. Donc examen ni ayeke examen ayeke mu photo ti kate ti mo. Et puis ayeke hunda mo na temps so mo yeke koro. Donc ngu ti yanga ti mo so ayeke jaune jaune so ayeke sigi, ayeke ida na ni ti tene ague sara examen ni. Et puis encore ayeke hunda ti mu kete mene so na tere ti mo ti tene ague sara examen ni ti tene abaa malade ti kota koro ni, est-ce que malade ni ayeke actif ou non. Donc après ti tene amu aye ni kue, donc adocteur ayeke hunda, ayeke baa ti tene malade ni ayeke actif malade. Et puis docteur ni ayeke duti na mo na sese, ayeke sara tënë na mo na ndö ni ti tene abaa tene malade ni ayeke actif. Et puis comment apeut ti soigner mo, ayeke fa na mo lege ni. Et puis na temps so mo ga ti gue na hôpital, et puis hôpital ni ayeke na Queensland so, hôpital ti public laa. Donc ayeke tuka mo kâ, na temps so ayeke tuka mo kâ, il faut mo pense atene mo gue ti payer pata ape. Donc pata ni, gouvernement laa ayeke payer ni, donc mo yeke payer yoko ape. Ayeke gratuit. Titene signe ayeke daa ape, signe ti kota koro ni ayeke na tere ti mo ape, docteur ni ade lo yeke hunda mo titene mo ga lo za mo na sese lo sara tënë na mo. Titene lo baa possibilité so ayeke daa lo peut ti mu na mo yoro so mo peut ti mu titene a stopper malade ti kota koro ni aga na tere ti mo. A peut ti hunda mo titene mo na sida. TB, malade ti TB ni et puis na malade ti sida ni, kue lege oko a peut ti sara mo titene tere ti mo aso mingi. Et puis a peut ti sara mo nga titene tere ti mo aso hio. Titene mo hinga atene mo na sida na tere ti mo ape, docteur ou bien infirmière ni ayeke hunda mo titene mo sara test ti sida. Titene a baa actif malade ti kota koro so na tere ti mo, nzoni nouvelle ni ayeke kota koro ni a peut ti soigner ni titene mo suivre aye so kue docteur ayeke tene na mo, ayoro so ayeke mu na mo, mo suivre mungo ni kue na journée ni so docteur ayeke fa na mo titene mo nyon.